Evet arkadaşlar, rezistansımızı temizledik. Gördüğünüz gibi içini düzeltmeye çalıştık biraz. Etrafını temizledik. Şu tırnaklardan bunun içi açılıyor. İçinde rezistans devresi var. Termal macununu yeniledim. İçini dışını güzelce temizledim alkolle. Şimdi bunu soket bulamadık maalesef. Soket yok. Soket yerine direkt papuçları çakacağız kabloya. İzolasyonunu geçireceğiz. Direkt bununla bağlayacağız. Bakalım, deneyeceğiz nasıl bir şey olacak. Yerimiz çok sıkıntılı. Deneyip göreceğiz.